Ay pagaya, relax, relax, relax. Down gamay. Angat gamay. Dili magpagahe. Padul pa. Para makadungog mo sa tunog. Hangad lang gamay. Oh. Ano, tingog siya. Relax, relax. Tingog, suga mo eh. Relax lang, relax. Down gamay. Up gamay. Relax. Tingog yun lang yan eh. Kina, sige. Hi, Sir, okay kay Kuya, ma'am. Sir, kastorya Lagi, niyo. lamig kayo. Okay kayo. Okay kayo. Sige na, sige na.